Цӕгат Ирыстоны райдыдта чемпионат World Skills-ы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Фӕсивӕд сӕ арӕхдзинад ӕвдисынц ирон чъиритӕ фыцынӕй. Нӕ республикӕйы ацы турнир ӕвдӕм хатт аразынц. Ерыстӕм архайджытӕ ӕрбамбырд сты Уӕрӕсейы 11 регионӕй. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕртӕ боны. Сӕ куыстӕн сын аргъ кӕнынц специалисттӕ. Ӕркасты уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты национ чемпионаты финалы Казаны. Ӕвзарӕн къӕпхӕны байгом кӕныны кадджын мадзал архайдта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Уый арфӕйы ныхӕстӕ ракодта конкурсы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ирон чъириты ад базыдтой нӕ бӕстӕйы алы къуымты дӕр. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, ныридӕгӕн ирон чъиритӕ апарахат сты ӕгас дунейыл. Абон та Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы сарӕзтой сӕрмагонд ерыстӕ. Уым уыди нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Чъиритӕ чи тагъддӕр афыхта, уӕлдайдӕр та кӕмӕн дзаджджындӕр рауадысты, уый базыдта, йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Сӕ къухты фарн ӕмӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ацы ӕркастмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы 11 регионы минӕвӕрттӕ. Хуыздӕр чъирифыссӕджы ном хӕссын алы архайӕджы дӕр фӕнды. Фӕлӕ уый тыххӕй сылгоймаг хъуамӕ радих кӕна хӕринаггӕнгӕйӕ йӕ уды хъарм. Архайджыты хсӕн ис куыд кары адӕм, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр, ӕдӕппӕтӕй 14 адӕймаджы. Дарддӕр хъуамӕ архайдтаиккам Казаны, фӕлӕ ирон чъиритӕ ӕппӕтдунеон компетенциты хыгъдмӕ нӕ бахаудысты. Ацы аз уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты ам, Ирыстоны. Схорзӕхджын сӕ кӕндзыстӕм сызгъӕрин, ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕй. Алы архайӕг дӕр ӕркастмӕ йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Уӕдӕ эксперттӕн дӕр арӕзт ӕрцыдысты ахуыртӕ. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы ныр ӕркасты архайджытӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Мадзал амидигӕнджытӕ куыд зӕгъынц, кӕд бирӕ бӕстӕтӕ базыдтой ирон чъириты ад, уӕддӕр сӕ ирон сылгоймаг куыд сфыца, афтӕ ничи. Тынг ахсджиаг у ацы чемпионат, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи сӕ тыхтӕ взарынц, фӕнды сӕ уӕвын хуыздӕр, алчидӕр арӕхсы. Тынг сахуыр кодтой, ӕркастысты ирон адӕмы историмӕ, цы йед сын ис, цы мидис ис нӕ ирон чъиритӕн ӕмӕ цы гъдаумӕ, цы кад сын и. Фӕнды сӕ алцыдӕр базонын. Конкурсы архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Кӕд ивгъуыд аз ерыстӕм ссыдысты Мӕскуы, Стъарапол ӕмӕ Краснодарӕй, уӕд сыл ацы аз ма бафтыдысты ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Алчидӕр сӕ уӕлахизмӕ ссыд. Расим Салихзянов нӕм саккаг кодта Татарстанӕй. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй ацы ӕркасты фӕстӕ ӕнӕмӕнг сӕхимӕ чъиритӕ фыцдзӕн. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ис, йӕ зӕрдӕ дарын, ногӕй ма Ирыстонмӕ кӕй ссӕудзӕн, ууыл. Показали? Фадат мын фӕзынд ӕмӕ ацы ӕркастмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй саккаг кодтон, мӕхи бафӕлварын мӕ фӕнды. Татарстаны ирон чъиритӕ бирӕтӕ уӕй кӕнынц, фӕлӕ сӕ Ирыстоны кӕй кӕнынц, уыцы чъиритимӕ абарӕн дӕр нӕй. Ӕз дӕр сӕ фӕнд кӕнын хӕдзары фыцын. Ирыстоны фыццаг хатт дӕн. Ам цы рӕсугъд хӕхтӕ ис, уыдон адӕймаг фыццаг бакастӕй бауарзы. Ерысты дыккаг къӕпхӕн ацӕудзӕн райсом. Архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты адджын гуылтӕ фыцынӕй. Алы архайӕг дӕр йӕ зӕрдӕ дары, сӕ фӕндтӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Ацы чемпионат ӕрыгон специалисттӕн хорз хъомыс кӕй у, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Экспертты цӕсты сӕ куыст ма бафтауын ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ бакусын. Сӕ куысты хатдзӕгтӕн сын кӕнынц ӕмбӕлгӕ аргъ. Ирон чъиритӕ фыцгӕйӕ хӕст кӕнын хъӕуы алы домӕн дӕр. Зӕгъӕм, гуыл хъуамӕ 400 граммӕй фылдӕр ма уа. Уыйбӕрц хъуамӕ уа, йӕ мидӕг ын цы бавӕрӕм, уый. Ӕмӕ ма иу сӕйраг домӕн ирон чъириты диаметр 33 сантиметрӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.